ves todos los cabos otra vez allí. ¿Qué? Todos los cabos otra vez allí. Ahora se iba para allá tu sobrina Paloma y el Fran. Para allá, para ver un poco la hemos visto nosotros, iban por allí y han visto mucha gente y han visto por aquí, pero no los hemos llamado. Pero a ti te han visto. Lo he visto en la puerta.